Сэрэтии ыйаммытын кэннэ хаһаайын биир нэдиэлэ устата көҥүлэ суох турар гарааһын харайбатаҕын түмүгэр куорат дьаһалтата тиэйэр. Бу Халтурина уулуссаҕа дьон бэйэлэрэ билэллэринэн суол кытыытыгар гараж туруоруммуттар. Алтанын номнуо тиэйбиттэр, уопсайынан күҥҥэ ортотунан уоннууну ыстараап тохтобулга илдьэллэр. Лермонтова хүрбэ 5 дробь 2, хүрбэ 3 дробь 4, хүрбэ 3 дьиэлэргэ үлэ бара турар. Бу детсад тула үлэ бара турар уонна бу благоустройство чааһынан булана тротуар тутуллуохтаах ол кытыыларынан. Дьокуускай куоракка көҥүлэ суох гаражтар уопсай ахсааннара 4 тыһыынчаны куоһарар. Мантан быйыл 1 тыһыынчатын хомуйар соруктаахтар. Манна анаан Объездной шоссеҕа 5 гектар иэннээх ыстараап тохтобул оҥоруллубут. Манна аҕалар, техника аҕалар сыаната 3 тыһыынча 8 мөһөөх биһэнтэ такой биир чааһа. Тон Та уонна манна арендалыыллары иһири биир чааһа 15 квадратка диэри 30 такой буолар. 15-тэн 30 квадратка диэри 60 такой буолар. 30 квадраттан үрдүк буола буллаҕына 120 такой биир чааһа. Ол аата сууккаҕа төлөбүр 7 мөһөөх 20 солкуобайга, нэдиэлэҕэ 5 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Оттон ыстараап тохтобулга гарааһы харайыы ыйдааҕы ороскуота 21 тыһыынча 6 мөһөөх солкуобай буолар. Маны сэргэ гарааһы хаттаан туруорууга уокурук управатыттан хайаан да көҥүл ылыы ирдэнэр. Бу манна аҕалыллыбыт гаражтар итиэннэ атыы киоскаларын хаһаайыннара 3 ый устата биллибэтэхтэринэ, Дьокуускай куорат дьаһалтата бу объектар туһата суохтарын туһунан дөкүмүөн оҥоһуллан баран быраҕыллаллар. Күн бүгүн күргүөмнээх үлэ Строительнай уокурукка бара турар, онтон салгыы Киин, Октябрьскай уокуруктар уонна Зала гаражтарын тиэйиэхтэрэ. Бу оройуоннарга суол оҥоруу итиэннэ саҥа тутуу үлэлэрэ бара туралларынан бастакынан уочаракка сылдьаллар. Мария Дмитриева, Денис Попов, Вести.